Poezja widzów z odcinka o Kubusiu Puchatku. Zapraszam. Nie żreć boczku, nie żreć szynki, w lutym obejść walentynki. Rymowanka z tego taka. Po Sylwestrze jedź do maka. Więcej siłowni, mniej niekrytego, dużo nauki, zdania pomyślnego, sesji zaliczonej, chlania do rana, kurwa. Koniec. Lecę po jeszcze jednego szampana. Na dziwki chodzić przestanę, poczytam o Korczaku, w końcu poderwę Adrianę, niekryty zajebiściaku. Pozdrowienia dla Adrianny, zobacz jaki Kacper napisał ci piękny wiersz. Popuść mu. Postanowienia w stumilowym lesie będą następujące. Kubuś swym miotkiem poczęstuje zające, prosiaczek bać się przestanie niczym małe brzdące, królik zainteresowanie przyjaciółmi wykaże znaczące, tygrysek swym fikaniom postawi końce, chłopuchy będzie szczęśliwy jak wszystkie w jego wieku zuchy, a Krzyś na randki będzie chodził od dziś. Nie będę oglądał tego krytyka, bo jego się palcem środkowym wytyka. Za głupie żarty i disowanie, na chuj tam, kontynuuję oglądanie. Dzięki. Może schudnę, bardzo proszę, prędzej runą karkonoszę. Będę trunków mniej wypijał, ale to się z celem mija. A jak czytać? Coś krótkiego, żebym ja nie umarł z tego. Może jedną z moich książek. Jeśli działać w wolnym czasie, niekrytego włącz z łamasie. Ale od prosiaczka to ty wypierdol. Na siłownię bym się wybrał zaraz po niedzieli, lecz leżeć ja wolę wygodnie w pościeli. Diety, sztangi i ograniczenia, nie mój to schemat dnia przechodzenia. Lecz jedno spełniam, bo papierosów nie palę. Niekryty, kurwa, chcę być w szybkim strzale. I jesteś. Na górze róże, na dole śmieci. W nowym roku nie będę gwałcił dzieci. Ale jak każdy dobrze to wie, postanowienie nie przestrzega się. Bartosz Olszewski, już do ciebie jedzie policja. A jeśli ktoś jeszcze nie widział odcinka o Kubusiu, to serdecznie zapraszam. Link macie w opisie. Do zobaczenia w następnej poezji pójdę.